değerli Akbaş Türk izleyenleri. Dear followers, we made a beautiful night safari and this is the final look of the night. It's raining, it's a bit cold, as you will see from the light. We did the safari with an ATV. Safariyi ATV ile yaptık. Bir gece safarisi. Böyle bir ortam var. Mart ayı, yağmur, kar karışımı bir şeyler yağıyor. Böyle bir safari günlüğü.